Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 20 tarík Epril 2018, añí Nur Hawalom. Onoráre Rohingya MCN or hóbor hoiyúm. MCN ottú onorá fottí din 12ta bazibar age faiba. Behétor, Bormar hókumote zodi telibicon kúille, 4 din faní maijjé dé uá, hítara dé añára bosótti adúya gá táke hísafe, tóile 4-5 din tará bicí gá dúiye, e dúa mazé kuarai dé bosór din ibá abbar golile, tóiyore héto din bade abbar dúibo dé, eçé bútore agagura adúya. Toi tarár gá dúa nila buli 4 din, 5 din fán tará telibicon no kúle, hóbor no de. Ab aziya zaiyore, RFA mazé ekkán bicí doro point Rohingyalla buliyore lamai diye, ziyán niki ehón onoráre zari goríyum. Tóile onorár nizor ekkán ham asé, hóbor fúnile onor faida. Hóbor share goríle añár faida, link share goríle. Tóile duní zonor faida ówa foribó. Behétor, incállah. Ar daily 12ta bazanor fóñti fóñti hóbor diniyán lami zaibói, incállah. Yomiya fottí din 12ta bazanor fóñti fóñti hóbor diniyán fai zaibói. Bormar hókumote ki goijjé Rohingyalla? Ab ehón fúniso, aziya uggúa de asé, media meeting goijjé, ze meeting or mazé niki, Rohingyalla buliyore safi sira goríyore. Honnúa Bangladecór mazé Doctor Women aiccíl, ar Bangladecór mazé de asé USRD r manúic ókkol uggúa aiccíl. Toi aró eilla hozzon aiccíl de hítara boiyóre uggúa media meeting goijjé de, ar meeting aziya zibát goijjé, ibár mazé tinnúa aham hás manúic aiccíl hókumotor. Doctor Women hoódde híte loiyóre, Preton Só Wenji U Tong Tong hoódde híte loiyóre, Tong Tong. E Tong Tong loiyóre de Naingan Do Thaingor U Cote Só hoódde híte loi tin zagat tin zon manúic de asé boithók aiccíl. Hé tin zon maincé Rohingyalla buliyóre kissú, Rohingya hoóñtte hoó zani, uggúa maincé hoóil kissú din age hóbor yián hoóilam, aró moónti 20-50 bosór baade yó Rohingyaye bóle hoói fare né hoó zani, Rohingyattú ki hók háñsi giyói de yián. Ki hók mari gorí, ki hók de asé meçi banai félaiyé de, ki hók kan loi félaiyé de yián 20-50 bosór ficcá giyói de giyói, moónti baade yó hoói fare né hoó zani yián hoóil uggúa maincé, yián ken moónti óde óde óibo falla. Tóile, giya ye, U Tong Tong, giya nani, Naingan Do Thaimeng Yungor, zete niki, U Cote Só, Preton Só Wenji, ar de asé, Women e, itará tin zone zi mocuwara goijjé, ziyán National Verification Card bóle, NVC card. NVC card hoiyé de National Verification Card, hóde yián hámaka luwa foribó. Kiyólla, age de asé, Rohingya ókkolottí tará RFA r mazé de dúm sarai hoór uá. Dúm sarai Rohingya en hoór RFA r mazé. Meilla VOA ttú hoór, lekin RFA ttú ekkána bicí hoór. Yar August, 25 August or mazé Bangali no hoó de étalla Rajalingan, ya Rajalingan hoór, Rasidongor MP, Bura Dheba, e maiyafua íbaye RFA r media uggúare bicí beizzoti goijjé. Kiyólla Rohingya no hoó de híyanolla. Nek Pridom mazé. Hétolla RFA ehón dúl saraiyóre, Rohingya, Rohingya hotá yián hoór. Tóile hóde National Verification Card ziyán hoór, NVC card, híyan hóde hámaka luwa foribó. Híyan on age hóde zi niki, Arkanor mazé zi Muslim community bóle, añárar nam bóle Muslim community ir manúic añára. Toi añára age de asé ítara aicá zabar log loi guan ham hóros gorí háiballa, aicá zaballa torika borika hín de asé taráre kúla no accíl. Ehón National Verification Card yián dile tará aicá zaballa kúla táibo. Aiyón zon ham hóros gorí hon hín de asé kúla táibo. Ar bala, hín kúla táibo de hone hoór, híyar baade de asé 5 mac baade nainganda card olla de asé cók gorí faribó. 5 mac baade nainganda card olla cók gorí faribó. 5 mac baade cók goríyore, nainganda card olla zodi tolob goríyore, faile faila, no faile nai, 5 mac baade. Tóile ar NVC card hóde yián zodi loile, age to hoi faijjó yiánor kanun hondilla, 2000 tiya loiyore bazarot zai no fariba. 100 solilla ebbar, 10 sol kina foredde óile góror mazé 10 zon táile, 10 solilla 10 bar za foribó bazarot. Dorhar óile bazar bon ói gele tuñí uaicca tái faribá de, ekkuare ek bosta sol kini aní no faribá. NVC card or loor mazé hono leká nai hín. Ekkuare hédun báca maincé hédun kessú kinon. Báca manúic mani gulam eriya, NVC mani gulam, gulam maincé hédun saman kinon. Hítarar gór 24 gónta sek gorá táibo, tará mani ki? Dhailor fiyas. hítararé borfatat óite morissurat óite cúru goríyoré, dóriyoré, dhail, gussór, zeçé zeçé estemal gorá foré, NVC kard hínor manúic hínoré, hítarar fuain suain, bou, zamai, zeto dóilla asé, NVC kard ore, ín bekkúnoré Mogor nappit uddá estemal goríbou. Estemal goitté goitté Moge nappi háibou dé, nappit uddá estemal goríbou. Toóu dá estemal gorí, goijjá nofúraibou. NVC kard loiyó dé yíanor héttor zoribana. Héndilla izzot yíanor. Kiyal goró, tuáñre estemal goitté goitté Mogor nappi, nappi bazarot ki Mog zai fare né? Mog, Musolman bade Mog uddá zai no fare, bacólla. Héçe uddá tuáñre estemal goríbou. NVC kardor héndilla izzot asé. Tuáñra yían mone hoó dé íte loi faror, loiyó dé ítar aró héddur izzot. Tabiyar bade zaiyóre hoódde NVC kard yían loilé yó tuáñrattú Mondu za foredde óile, zar zar górotte tar tar Mondu za foredde, Busidong za foredde óile, ponzen le ekkán luwa foribó. Mani token za ekkán luwa foribó. Hone hoódde Doctor Weming. Mane, Doctor Weming e hoódde zibá, zodi se NVC kard tákiyóre bade yó ponzen le ekkán luwa foribó. Mani ki tuñí Monduttú Busidong zoódde ki hame zoódde yían aziri di diyóre za foribó. Aziri di, híyanor mazé habos híyanot lekíbo, híyane 15 dinolla thaim diyé, tuáñre 10 dinolla thaim diyé, hé 10 din baade zaiba de, 10 din baade abbar 10 dinolla zaiba, 10 din baade abbar aizaiba. Ekká deri óileyo bas gunari loibo. National Verification Card bóle, yían bóle lou lou guán dedde, mane solafira goríbolla dedde, héçe dase yíano gorá foredde. Ín Mokínoré ken ói baiccót mazé gadáye lati maijjíl falla mar feçot táiti. Zorur gadáye lati maijjíl óibo. Ar zodi gadáye zodi lati no maitto, itarar ahol endilla gadár dóil no óito. Duniyai fit baár dudda, toó tará hotá yían hoór. Lekin Rohingyaye tarár fit no baár aijjó, étalla hoói faredde. Yó ekkán hísab gorá za. Rohingya zedin tarár fit baibo, hédin ar ítara gal bon ói zaibo. Rohingya fit no baár de, ítara edin yían gorí saf gorí hoói faredde, yían acá gorá za. Tóile National Verification Card yían loile yar baade no zaiyóre ki gorá foribó de? Tokkán zaloiyóre Mondu Busidong aza gorá foribó. Manúic ínottí. Kiyal goró. Te 5 mac baade naingan zaga uán faibo, zodi se cók goríyore fadde óile. Zodi se híte cók goríbo, mane, sorkaror hañse apil goríbo, yar baade fadde óile. Eprilor 11 tarikka óite cúru gorí 14 tarik fán de asé Bangladecor mazé Doctor Weming tará, Weming e hoódde, Doctor Weming e hoódde híte gil de eçé, hoódde íte ki ittó gil yían kiyal goró. Íte zaiyóre ya Rohingyar hálot mozé Rohingya de aiyó ya asé de, aiyó ya lis asé de tolla, aiyó ya de, arókka thaik goillé de, foila de NVC card dile lou lou uán no dibo en hoil, honnuan tokkán zalo uán uribo en hoil, azi arókkan baraiyóre hoiyé de hoódde tokkán zalo uribo. NVC card loi baade tokkán zalo uribo. Kiyólla NVC card or uore manúic beci zomer. Maincé yíanor napi besa fosón beci gorer en hoódde. Tóile Bangladecor mazé gil de, ítara, hítara gil de híbar de asé, ítarar issá ki accíl, hítarar motolob kiyólla gil de, ki hame gil de, media ola zettót fusár goijjé accíl híbare. Hoódde, añára gilám de, Bangladecóttu zibá niki lis di feçar hoódde Bormar mazé. Bangladecóttu uggúa lis di feçar. Bafor name nam, folana nam, dosana endilla, mosana endilla, en hoiyóre uggúa lis di feçar de. Lis ibá hoódde añáráttu eçé goitté bicí cíyak ór. Taráre hoódde tortib buzái dito gilám de. Bangladecór mazé zibá niki manúic itará gil tin sair din fán, Doctor Weming, ei, híte de asé, hoódde añára, tokriban 700 maincór, 700 maincór lis eçé faraibálla ainní manúic híin no der de, híin no der, híin tolob goijjí, híin dibolla, híin añárar eriyar manúic ói. Toi ar 8000 mazé 700 faiyé de óile, 1100 100 faiyé, híin di féla en hoibálla giyé, ar muúnti lis dibo de híin de asé, añára zendilla gorí tortib buzái di aiccí, hé mozin tortib goríyore dibolla buli hoi di aiccí. Tarár gulam de Bangladec, Bangali beggún tarár gulam de, héinla goríyore dibo taráre, hábai dibo. Behétor. Tóile age ziín niki lis dil, híin mozin tará bicí bekuwayot fori zagói kiyólla. Bekuwayot fori zagói de Rohingyar tolof, Rohingyar mang mozin, Rohingyar de asé, Rohingyar sual mozin, ítara Bangladecór sorkare zodi leké, uitará óre juab dite muckil ói zagói, akér foijjonto manúic ibáre NVC card uddá no fa manúic ibáye. Te tálla NVC card fafán, itaráre tolob, zoruri ciz zin zin asé, híin buzái dito aiccé de. Maincé zoldittú zoldi NVC card fai zagói fán. Ar éçe 13wán sual loiyóre Rohingya ókkole hortal goijjé kemot mazé. Éçe aré fer media aiccíl. 13wán sual loiyóre sendafra goijjé Rohingya ókkole, kemfot mazé, 13wán sual loiyóre giya goijjé dé hínot mazé, hórtal goijjé dé hínot mazé, iín ekkáno luwa zade sual no. Hone hoódde, Daktor, no, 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 hé Pretonsu Wenji. Mane, U Thant Tong hoódde, íte hoódde. Íte hoódde luwa zade sual, héçe nái. Híin luwa zade sual no. Tóile luwa zade sual no de, héçe 13wán sual, añáráre Ruáingga diya foribó, añáráre en diya foribó, en diya, ó Ruáingga, Ruáingga magile Ruáingga no faiba. Ruáingga magile Ruáingga thuthuile no faiba, no maigga tuáñra. Tuáñra no maigga. Bóle añára no magile ki goijjum? No faille no goríba, kiyólla magiba, magiyóre kessú no dibo. Duniya iánor mazé magile hásel gorí no fare. Dui zator maincór dam asé. Óile Allar Rosulor loi lagiyóre uggúa zaga foribó. Dui zator maincór dam de. Yá Allar Rosulore beci dhoraiyóre Allar Rosulor loi uggúa zaga foribó. Uggúa óile mane tuñí dóriba diba, zibá ate engorí dóriba, híba de asé tháral boni zaga foribó. Tuáñtte héndilla Allar Rosulor loi lagi zaga foribó. Kaferottí magonottí baró. Ab noóile tuáñtte héndilla sis boni zaga foribó. Bangladecor mazé héndilla de bout asé, tuáñra duniyair mazé dekór. Dhoóñr, baiththát gundha boni zaga foribó. Zengori fare héngori hári mari loi fare de, héndilla takot ola ówa foribó. Thema, thema na hollóire eddún zobin al sói no fare, héndilla takot loiyóre hána faida no óibo. Héndilla gundha no boinno, thema gundha. Thema gundhar duara hono kessú boni no fare. Tetallai añárattú beci issá borgundha hom, thema gundha beci hísabe Bormar hókumot ekkana nozor ar. Folo, eskara gorer, fainna buli tharer beggúnore. Te yaiyo, añárar 13wán aiccá bóle ekkán luwa zade, héçe bútore endilla hono aiccá nai. Hóde ítara Ruáingga mager, ítara endilla mager, ítara gór mager, uikká mager, zaga mager. Hóde iín di fare de, tara fa de héndilla ek aiccá, ekkán udda hóde no, kobul gorí fare de héndilla aiccá no hoiyóre. Pretonsu Wenji, U Thant Tong hóde, híte de asé, juab di félaiye, híin aiccá iín. Zinor duara hono ham no óibo. Yar baade U Kyaw Htay Soe hoódde, zibá niki Naingando Thaingottí manúic uggúa aiccé. Naingando Thainga Yung hoódde, ofis yíanottí uggúa manúic boiccé eçé. U Kyaw Htay Soe, Kyaw Htay Soe hoódde, híte hoódde, hoódde tuáñra Bangali ó, ya, Borma, Ruáingga ó. Tuáñra ki de? Tuáñra Bangali ó, tuáñra Ruáingga ó, ziín óiba ó, toi tuáñrare zein loi óiba ó, honó mockil nái, mogor Bormar mazé táikko de héndilla ekkán attúa thála aibó. Bormar mazé táikko de héçe tuáñr ekkán de asé ki? Tuáñr ekkán ki? Tuáñre, tuáñtte Ruáingga asé de héndilla ekkán habos laibó. Yá noóile tuáñtte Bangali accíla de héndilla ekkán habos laibó. Tuáñtte ze honó ekkán habosor uore tuáñr dipend goré en hoódde. Habos híane zeén hoó héen goríbo en hoódde, íba honó hoódde, Naingando Thainga Yung, U Kyaw Htay Soe. Tinnúa manúic boicé de, tinnzone tin dhoilla hoódde, hoódde, tuáñtte ziín táibo tók, ziín asé, ziín nái, híinor honó sual nái, tuñí ze boitta faro, tuáñtte asé de yían mozin tuáñlla hísab kitab óibo. Ab tuáñttu de gór fura diyé de, longca mari mariyóre, añáttu de kiccú nái. Toi aññí keéngoríyore? Ar aibar cómot de udine baric aiccíl. Aite baric aiccíl, Jun Julai zor aiccíl, gurguraiya. Ar baade fanir bútore, fanir bútore háñçi, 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 ere bizi, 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 bizi fanir bútore. Añára cisí inore basai no fari. Toi añára fitinor nozor niki, gadaye ziín hoór iín. Étalla hoóidde, Mog óibar cómot de gada zodi ziañta loo no faile, hom hos hom tará de asé kathunor gada banaiyóre óile uggúa lathi mara ba falla, noóile endilla ki akkol tarattí. Kiyal goró, hóde taráttu zettór mazé Ruáingga kaáth tók, Bangali kaáth tók, ze honó ekkán kaáth táile ba tará laken gorá zaibo de, noóile héte Bormáttu de zai no faribó. Ki gomon? Ar yar baade Bangladec sorkar, Bangladec sorkare aró ki hoiyé bóle taráre, hóde Hindu gin óile di félasé na, en hoiyér ar. Hóde Hindu hool ói, ehón Arkanor mazé mosola óiye de Musolman loi. Arkanor mazé mosola óiye de Musolman loi, Mog loi. Te ehón Hindu iín itta zani faribó kiyólla, iín hom cóinga ze fate mare buli hoór, toi uite mare, ite mare de étalla buliyóre, ítara zettó manúic hom, hín bec manúic gile goi, héçe mazé taráre di feça foribó de akérottí goríyore kiyólla, taráre no mare fán hone ki, seftir mazé yá di feça faijjum de, ittar di feçai no fari. En hoiyóre de asé, Hindu ginore Bangladec sorkaror torfottí juab di félaiye, Hindu no diyum en hoiyóre. Diyum, lekin akérottí. Hítara dua gorí manúic héçe zaiyóre táibo goi. Tarár mone accíl de Hindu gin loi zai faille, iín loiyóre fail báingum ekká ekká. Kessú diyé argún no der de duniyaire buzáiyum. Lekin Bangladec sorkar ehóno Duniyair mazé zodi gadaye lati maijjé der matá endilla óile, toi gorur matá háiyore ibar matá hondilla óit fare. Ar behétor, bout hotá onora fúinno, yián óiye de RFA-r report. Kúci lafán share goró. WhatsApp ottí no, link ottí, YouTube ottí, behétor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.